khatvei Lai Siangtho kikum kik nuam hang ei. I Lai Siangtho kikum ding pen hi a thulu ahih leh Pasian nasemte gensia lo ding, sukha lo ding, ahi zongin Pasian thu um mite sukha lo ding maw. Tua thulu koih ni na, Lai Siangtho mun kikum khawm ding ci hong zawn ing ei. In Late a lian 105, a neu 14 le 15 na tua sim masa ni. Amah in amaute kuamah ngiangiasak lo hi. Amaute hangin amah in kumpite thu hilhin, ka sathau nilte sukha kei un, ka kamsangte tungah siatna bawl kei un ci hi, ci maw. Khatvei sim lai ni. Amah in, Late a lian 105, a neu 14 le 15. Amah in amaute kuamah ngiangiasak lo hi. Amaute hangin amah in kumpite thu hilhin, ka sathau nilte sukha kei un, ka kamsangte tungah siatna bawl kei un ci hi, ci maw. In Topa Pasian i deih lohna ci ding maw, hih lai-at, Late lai-at in ah, lai-at pa in ah a muhna thu a genkhiatna maw. Topa Pasian in ah ama nasemte sukha lo ding, amah tawh omkhawmte kuamah in sukha lo dingin a sukkhak lo nading, siatna a bawl lo nadingin ah hih kumpite zong thu hilh un, kuamah in ah kumpite zong sukkhak honpi lo maw, ama nasemte kumpite zong thu hilh un ci a, a genna maw. In ah kumpite nong Pasian nasem, tuate sukha thei lo, Pasian sathau nilte, Pasian i kamsang a zat, ama kamtaite sukha bawlsiatna bawl ding pen phal lohna thu hih tengah kimu thei maw. Tua in, hih pen thu um mite a ding a kisam mahmah thu ahih manin tua kikum nuam hang ei. An hih tawh a kisai ah, hih tawh a kizom ah kua in, hih mun ah Pasian nasem tuktuk mah hi napi in, ahi hangin ah Pasian in ah ama nasem a thumang zaw, a nasem zaw, Pasian a ding a kipiakhia zaw pa a it tuam zawkna, tua ah mun khatna a kimu thei maw. In ah tua pen Gamlak Vakna a lian 12, a neu 6, 7, 8 bek mah sim ding maw, a hang in ah a hun nong pia lo ding ahih manin. Gamlak Vakna a lian 12, a neu 6, 7, 8, a thulu in ah Miriam le Aaron in Mosi phunsan maw, Miriam le Aaron in Mosi phunsan. Tua in ah a neu 6, Topa in ka thu za un, note lakah kamsang a om leh Topa keimah in amah tungah mangmuhna tawh ka kilak a, amah tawh mang sungah ka kiho hi. A neu 7, ka nasempa Mosi tawh tua bang hi lo hi. Ka innsung thu khempeuh amah ki-ap hi, amah ki-ap hi maw. A neu 8na, amah tawh kam le kam kiho in, a kitel lo kampaute tawh hi loin, a kitel takin thu ka gen uh a, amah in Topa mel a mu hi. Tua bang ahih ciangin, bang hangin ka nasem Mosi gensiat ding lau lo na hi uh hiam, a ci hi, ci maw. Hih pen, hih Topa Pasian in ah hih thu kammal a genna lian pen bang mun san tak hiam cih leh, a Lai Siangtho a bek kisim lo, bang hang hiam cih leh a hun hong pia lo ding ahih manin a thu hong gen ziau ning maw. Miriam le Aaron. Tua pen Miriam le Aaron, Miriam pen numei maw, a sanggamnu, tua pen Mosi sanggamnu maw. Aaron pen Mosi sanggampa, amaute pen lipsuante hi in. Hih Topa Pasian ama nasem dingin ah, hih Miriam ahih leh kamsang lasa maw, amah numei, kamsang lamah a kizang in, Aaron ahih leh siampi lamah a kizang. Ahi zongin ah, Mosi ahih leh Pasian in ah amah pen Pasian sa mah a, hih aman Mosi in ah bang hanga, Mosi a kigensiat a phunsan ciang bang hanga Pasian in ah hih a sanggamte nih Miriam le Aaron pen bang hanga mawhsak a tai dikdek hiam cih leh Mosi pen Pasian in bang hang ngumtuam hiam cih leh, Amau teng thum zong Pasian nasem mah maw. Hi unau tiltel Pasian nasem tawptawp mah ahi hang Pasian in ah Mosi pen tangngum, bang hang tangngum hiam cih leh, Mosi kigen sep ciang bang Pasian na sa dildil a, Pasian in ah bang ngum tuam hiam cih leh, Mosi pen amah a piankhiatna pen hi Israel mite kiniamniat in Egypt ngam pan a kiniam, kibawlsia in sal a kitang in ah, ana Israel mite a khan lo nading zong thu kibawl in ah, ahi zongin Mosi nu in ah amah pen kep cih tak em in ah, hi tui ah amah na koih ci ni, ngun tui ah amah na koih in ah kumpipa, Egypt kumpipa, tua hi a tanu in na mu in aman na khoi. Ahih manin amah hi leitung pau ahih leh amah pen a muisa ta maw. A sung pan a piang hi lo. Tui pana a muh a top ahih manin ah, amah pen ka muh ka top hi a cihna a khiatna in ah Mosi ci min kiphawk maw. Tua in ah amah pen kumpi, Egypt kumpi innsung, Pharaoh innsung pana khang pilna khempeuh sin khin, pilna khempeuh sin, a lim tuamtuam no ne ci ni. A hoih nono om ahih zongin, a nuam theithei om ahih zongin ah, amah pen Israel mi ci a, Israel mi ahih lam aman kithei in, Israel mite, a minamte a kibawl, a kiniamniat ciang, sal ah a kiom ciangin ah, aman thawh zo loin a mite it lua ahih manin, hi a mite a it luatna hangin ah Egypt te khat na that maw. Tua ciangin ah, amah tua a kithat zaw, a nih veina ciangin ah, amau mite a kitot ciangin ah, aman kitawng kei un, mi ngam mi lei ah sal kiom in, bang hangin ah minam sung khat, inn sung khat a kitawng na hi uh hiam cih thu a va hilh ciang, lainat lua ahih manin ah, thu a va hilh ciangin ah, nang kote tungah thu khen ding kua nong koih a hiam? Nungah Egypt pa na thah bang kote hong that ding na hiam ci a khat zaw pa a tel thei lo, thuhilhna a tel thei lo, a sang thei lo. A mawl mahmah ci ni in ah, tua in ah a dawn ciangin, aw, kei ka mi that hong theih taktak ding cih a lau ciangin Mosi pen Pharaoh kumpi inn sungah pilna sinin a om, bang ci ding hiam cih leh a omna nuam mahmah a hiang, a omna nuam mahmah pen nusia in ah hong tai maw. Tua hong tai ciangin ah, Miriam ngam siampi Jethro, tua pa in ah, tua ngam ah, Miriam ngam ah va tai in ah, siampi mah ahi, mi mawkmawk hi lo maw, Pasian nasem siampi ahi Jethro kiangah amah va tung cinin, a thu dang teng gen leng sau ding ahih manin. Tua in ah, siampi Jethro in ah a tanu tawh kitengsak in ah ama tute Mosi in gamlak ah cing ahi. Tua gamlak a cinna panin ah Topa Pasian in ah Israel mite saltanna a kikoko uh ciangin ah Topa Pasian in ah Abraham tawh a kamciam phawk kik ahih manin, aw Israel-te hi mah ei ka honkhia ding a, a ngam ka pia ding ci a, a pu tawh, a pu sawn tawh, leitung pau maw, a pu sawn tawh Abraham tawh ka kiciam hi mah ei ci Topa Pasian phawk kik in ah tuate a honkhia dingin ah, aw kua a sawl ding hiam ci a et et ciang Topa Pasian in a et et ciangin ah Mosi sawl leng hoih ding hi ci Topa Pasian in a khensat hi ci Lai Siangtho sung ci ahi ve. Bang hang Mosi sawl hiam cih leh, in Mosi pen tang na teel ahi maw, Mosi pen na teel. In ah Mosi pen tuute cingin mual lakah, gamlak ah a om ciangin ah, i theihsa ahi sawlpa kuangin tua sung panin Pasian in amah sam maw, na omna siangtho hi, ci-in ah na khedap suah in, ci-in ah a masa in ah sawlpa kuangin a hiang kang tum lo in lamdang lua si e, va en ni, va pai ning, na thei, va thei ning ci a paina panin ah Pasian sapna aw za tiltel, Pasian sapna aw za sinsen in ah, tua ciangin ah Pasian in hopih in ah, nang kong sawl ding a, Egypt gam ah pai in, na mite honkhia ding, na pu na pate ka piak ding ci Kanaan gam hi bawngnawi le khuaizu luanna ah, tua ah a makai dingin ah nang kong sawl ding a, nang hih tengah hong pai ing a cih ciangin ah Mosi in ah Israel mite, a minamte a it luatna hangin Egypt mite a that kha bek tham lo in ah a mite mahmah in zong amah na telsiam lo lai in, a mite, Israel mite pen a lungsim khauh lua, haksa lua ahih manin makai zo ding zong ut lo ahih ciangin ah, Mosi in ah, kei, midang sawl in, kei hi zo lo ding ci ahi ve, leitung pau a gen maw. Midang sawl in, kei hi lo hi, Topa Pasian in ah hi lo, nang mahmah na pai ding ci. A ngial ahi ve. Topa Pasian sawl ahi ve. Ahi hang Mosi in ngial ahi ve. Hi lo hi, midang sawl in ci a ngah lo ciangin ah, a nih veina Topa Pasian a sawl teitei ciang a nih veina ciang Topa, kei ka kam awk hi. Hih Egypt kumpipa mai, mite mai-ah maw, thugen ding zongin ah kei hoihtak gen thei lo, ka kam awk hi, a cih ciangin ah Topa Pasian in ah, tua ciangin ah, Mosi in ah ngial teitei in ah a kam awkna tawh a ngial teitei ciangin ah, a masa a sawl lai a vangliatna tampi tak lak maw. In ah, nang kong ompih ding hi, na ciangkhut kha in, ngul suak maw, tua ngul suak a mei pan a zam in ci, a zam ciang ciangkhut suak, na khut na awm ah koih in ci, la kik in ci, phak suak koih kik in ci, hih zah Pasian in ah na lamdang bawl in ah, tui zong na sun ciangin sisan suak ci in ah Pasian in nang kong ompih ding hi, va pai in, na mite makai dingin nang kong sawl hi ci. Ahi hang Mosi in ah a mite haksa sa lua ahih manin a nih veina hong ngial ciang ah, midang sawl zaw in, kei ka kam awk pau awk hi, a cih ciang Topa Pasian in kampau awk ahih leh kampau awk sak panin ah hoihtak a pausak kua ahi hiam, mittaw sak panin, mittawna panin a hongsak a, bengngong panin a hongsak a bawlpa kua ahi hiam ci ahi ve. Topa Pasian in ah amah mah sawl tektek e. In aman ngial thei lo ahih manin ah, aw, Topa Pasian in ah tua ahih leh, tua bang na kam awk na cih ahih leh pai inla, nang pau kul lo, nang pen kumpite mai, mite mai pau kul lo in ah, na sanggampa hong dawn ding, na sanggampa Aaron in ah nang pau ding teng pen aman pau ding. Nang in ah Pasian bang, nang pen Pasian za dan a om ding in ah, ken nang kiang hong gen ding, nang in ah na sanggampa Aaron gen ding, na sanggampa in ah kumpite mai, mite mai-ah, na mipihte mai-ah gen ding hi. Na sanggampa nang hong dawn ding leh tua teng a sem leh a kinging ding in ah, ka omsak ding hi ci ahi Topa Pasian in. Tua ciangin ah Mosi ngial thei lo ahih man Mosi va pai hi maw. Mosi va pai in ah Mosi tawh a sanggampa Aaron tawh kikhawl in ah va pai hi. Tua ciangin ah, hih Egypt gam pan a mite honkhia in ah gamlak vahna hong tung ci ni. Pasian ompihna a nam tuamtuam a muh khit ciangin ah, hih Pasian in ah, Mosi te unau pen, Miriam pen numei pen kamsang a om in, Aaron pen siampi maw, Pasian biakpiakna siampi. Ahi zongin ah gamlak vahna a lian 12na hong tun ciangin ah Mosi in zi kik nei ahi. Zi kik nei a, zi masa pen Miriam gam, Hero, Jethro ta siampi, a tanu maw, tua tawh kiteng, a zi masa pen tua hi ve. Ahi hang hih gamlak vahna a lian 12na, gamlak vahna pan in ah aman zi hong nei kik in ah, a zi kik nihna pen Kush numei maw, Kush numei, Kush mite numei hi ciang a, tua hangin ah, Mosi in ah, Kush numei khat a tenpih ciangin ah, hih a sanggampa Aaron le Miriam in, a sanggamnu in ah lungkim lo in ah, bang hang lungkim lo hiam cih leh Mosi in ah, midang tenpih, Israel te tenpih lo, midang tenpih ahih manin lungkim lo in ah phunsan maw, tua phunsan, thuman lo, ei leitung pau ei leh bang hangin ah Israel mite om nginge, bang hang minam dang tenpih hiam, Israel te numei hi zah om, tua tenpih lo minam, mi ngam, midang tenpih ci-in ah phunsan in ah, tua phunsan bek tham lo in ah, Aaron in bang ci hiam cih leh, Amah tungtawn beka Pasian in a na sem hi kei, amah om lo zong ei tungah Pasian in na hong sem lua hi ci a hi tua kampau a pau lian ciangin ah Topa Pasian heh mahmah in ah Topa Pasian in ah Mosi kiangah, Topa Pasian Mosi kiangah koi, no teng thum biakbuk ah hong pai un ci-in ah amau Pasian biakpiak nadingin ah gamlak vakna sungah gamlak vakna a biakbuk puan tawh bawl ahi ve. Tua ah Pasian in ah a ompihna, Pasian ompihna biakbuk tua sungah hi, Pasian in ah no teng thum a mai ah hong pai un ci. In ah hong kikaikhawm un ci. Topa Pasian Mosi sawl, Mosi in ah Aaron kiang le a sanggamnu kiangah sawl. In ah hi Mosi le, hi lo, Miriam a sanggamnu le a sanggampa pen a mai neksak in ah, a mai nek in ah, Mosi pen a nungah om maw. In ah, ei leitung pau hi leh koi a, i tate thum bang nei ding ci o, tua tate thum sung pan a koi no te nih, a kamtam te nih, a mawh zaw deuh te nih ka mai hong pai. Ci in ah, a mawh lo zaw deuh pen, a mawh lo zaw pen nang tuah nading o, nang tuah nading o i cih dan maw. Tua bang mah in Topa Pasian in ah koi no Miriam le Aaron ka mai ah hong nek ci in ah a mai ah dingsak in ah za bo no ci in ah, thu hilh maw. Tua a thuhilhna pen den ah i sim a neu 6, 7, 8 maw, khatvei sim kik ni. Topa in ka thu za un, note lakah kamsang a om leh Topa keimah in amah tungtawn mangmuhna tawh ka kilang a, amah tawh mang sungah ka kiho hi ci. In hi a khatna, hi a lukna, a neu lukna, Topa Pasian a dawnna ah bang ci hiam ci, kamsang ciangciangte pen koi pan a hopih hiam ci leh mangmuhna ciang hopih ci maw. Tua pen kamsangte dinmun pen mangmuhna a hopih ing ci ahi ve. A neu lukna, a neu sagihna a pai ni in ah ka nasempa Mosi tawh tua bang hi lo hi. Ka innsung thu khempeuh amah kiap hi. A neu sagihna maw. In ah kamsang ciangciang bek hi lo, a neu sagihna Topa Pasian amaute nih, unau nih thu a hilhna. No kamsang, no, Miriam bang ahi leh kamsang ahi maw. Nang kamsang lellel, a leitung pau gen ding a, nang kamsang lellel pen mang sungah kong hilh ve, nang mang sung lian bek mah kong hopih ahi maw ci ahi ve. In ah, a neu sagihna ah, Mosi pen mang sung hi lo. Amah mang sung ciangciang hi lo. Mosi pen bang ci hiam ci leh ka innsung, ka nasempa ci lai, ka nasempa Mosi tua bang hi lo ci. Ka innsung thu khempeuh amah ki-ap hi ci. Ka innsung thu khempeuh amah ap ci maw. In ah bang hang a Topa Pasian in ah a neu sagihna ah ka innsung thu khempeuh amah ap ing ci a bang hang a gen hiam ci leh kamsang maimai a ngal a mangmuhna pan a mang sungah ho maimai hi lo. Nang sangin a za lian zaw hi Mosi pen. Bang hang Mosi pen innsung thuneihna amah za ka pia hi. Nang sang a zah tam zaw sang zaw hi a cihna maw, a neu sagihna. A neu giatna bang ci hiam ci leh amah tawh kam le kam kiho in a kitel lo kampau tawh hi loin a kitel takin thu ka gen uh a, amah in Topa mel mu hi. Tua bang ahih ciangin bang hangin ka nasem Mosi gensiat ding lau lo na hi uh hiam a ci hi ci maw. In ah, a neu giatna sungah bang ci hiam ci leh, Mosi pen ka inn sungah ka ap bek hi lo, inn sung vai khempeuh ap bek hi lo. Amah tawh bang ci hiam ci leh, amah tawh Topa Pasian le Mosi pen direct hih bang mi maitang kimu a kam a kiho ci ahi ve. Tua dan a khatna gen maw. Amah tawh kam tawh ko kiho, mang sung maimai, mang sung maimai hi lo. Mangmuhna maimai ciang hi lo. Kam hih bang maitang kimu a, mihing tawh, mihing bang le mihing tua dan kimu a kam kiho in ah, a kitel lo kam milmual hi lo, a kitel sinsen, a kitel sinsen a, ka mang maw le, ka tak mah maw le, cih dante hi lo, kitel sinsen, cinopna in ah, maitang kingat a, thu ka kikum uh hi a cihna maw. Ina bangzah ta lian hiam na amah sang, Mosi pen Pasian in bangzah tan ngum hiam cih pen maw, a za neu hi het lo ahihna Pasian gen ngiat maw. Tua ciang ina bang ci lai hiam cih leh, Topa Pasian amah pen, amah in Topa melmu hi ci lai maw, kician mahmah gen lai. Amah pen Topa melmu hi ci. Tua bang hi, tua bang ahih ciangin bang hangin ka nasem Mosi gensiat ding lau lo ning hiam ci. Aman Topa Pasian genna ah Mosi pen Topa Pasian maitang mu sinsen ina, i bang maitang kimuak kiho ven, no zah liang a Pasian maitang tawh kiho ngam, Pasian maitang mu sinsen a kiho ngam, ka nasempa bang nong gensiat ding hong lau lo maw? Ama i a sentan Kawlte pau le maw, leitung pau le, ama i sentan, ama i dinmun ciang pen neu het lo ahi aw. Bang hang hih bang hi na, bang hang no gensiat na hi uh hiam, bang hang lau lo na hi uh hiam cih gen ahi. Topa Pasian ngum lingleng hi. Topa Pasian in maw ngum cih tak ngum Mosi pen. Ina bang hang hih zah ngum hiam cih leh Mosi in kei sem kei ning, Israel te kei makai kei ning, midang sawl in, hi lo, Topa Pasian nang mahmah na pai ding hi, tiltel ahih manin ah, a cih bangmah in a nial thei lo ahih man, za sinsen, tel sinsen, tua tawh mah nial thei lo ahih man a pai in sem in ah, ci taktak a sem ahih man Topa Pasian it tuam diak e maw, Mosi pen it tuam diak. Tua hang a, a sanggampa Mosi le, hi lo, a sanggampa Aaron le, a sanggamnu Miriam a tai suk ngiap ahi. Tua ciang in ah, simsuk lai ni na, amaute tungah Topa heh mahmah a, a hehsapi in paikhia hi. Puanbuk sung tung panin, san panin meipi a kah, a kilakkhiat ciangin Midian pha a huh bangin a pak a, Midian lamah Aaron kihei a, tua numei na phak hi. Hi pah lian ahi. Topa Pasian in thu hilh dikdek, no nih kidawm un, bang hangin ah ka nasem Mosi gensiat ding lau lo na hi uh hiam ci-in ah a gen dikdek khit ciangin ah Topa Pasian pen lungkim vet lo in ah van lamah a paito ciang meilumpi maw, dena i sim bang meilumpi a kah a paito phet lian ciangin ah, Miriam pen, Miriam in nak ngen sia mahmah ding hi. Numei mah ningpi a sanggamnu in, amau pen unau tiltel lai in ah, ngen sia mahmah ko zanzan hi ding ngai ve. Amah pen nak thuak maw, amah phak lian pah, a phak ciangin ah, a mipite tawh khualzin ding zom thei lo ciang amah tawm a kikoih maw. Tua ciangin ah, amah phak ciangin ah, Aaron in ah Mosi kiangah, huh ngen in ah, huh a ngen ciang Mosi in ah Pasian kiang thu a nget ciangin ah, Pasian in ah a tanu khat, a pa in a tanu khat tungah, cil a phih leh a tanu maizum ding hi lo ahi hiam? Tua ahih ciangin ah, ni sagih sung khit ciangin ah, amah, tua a maizumna panin ah na khat amah dam pan ding ci gen maw. Tua ahih ciangin Topa Pasian in kha lamah maw, kha lamah Topa Pasian heh mahmahna pen kha lamah a kicilphih dan a, tua hih Lai Siangtho i sim ciang kimu thei maw. Tua ahih ciangin amah Pasian thu pen kha thu ahih ciang maw, Pasian nasemte, Pasian nasem, Pasian sathau nilte pen amah le Pasian bangzah ta kizom cih ki-en tel lo i hih manin ah, gensia lo ding, neu muh lo ding, niamniat kei un cih, neu muh lo ding, siatna bawl lo ding, phunsan lo ding, tua dan in ah, Pasian in ah deih vet lo a ngen, ama nasemte tang uh cih pen amau le, Pasian a bangci kizom cih ei theih lo i hih man maw, a gensiate, a neu muhte pen kha lamah, Pasian hehna kithuak thei cih pen a khatna kimu thei maw. In ah, Miriam mah a dam ciangin ah a khualzin thei pan, pen ni sagih bang amah kikhum cip maw. Tua ahih ciangin, hih dan in Pasian nasemte, hih dan in ah, kha lamah Pasian hehna, Pasian in ah lungkim kei leh Pasian hehna ah kha lamah, hih dan in ah pumpi kha taksa thupha, taksa pumpi, thuhilhna kithuak thei cih pen a khatna kimu thei maw. A nihna pen, a nihna pen koi san tak hiam cih leh kumpi nihna, Kumpi nihna a lian 23, 24, 25 maw. A nihna pen Kumpi nihna 23, 24, 25. 23. Amah tua lai panin Bethel ah paito hi. Lampi ah a paito laitakin kumpi, simkik nena, Kumpi nihna a lian, Kumpi, Kumpi nihna maw, Kumpi nihna a lian 2 a neu 23. 23 pan 25 maw. 23, amah tua lai panin Bethel ah paito hi. Lampi ah a paito laitakin khuapi panin naupang neu pawlkhat hong paikhia in amah zahko uh a, paito in, nang lukolpa, a ci uh hi. A neu 24. Tua ciangin amah a kimah khuadak a, amah in amaute a muh ciangin Topa min tawh amaute a samsia hi. Tua ciangin gamlak panin vompi nih hong pai-in naupang 12 bal nen hi. 24 maw, tua 25 tun sim ding. Tua lai panin amah Karmel mual ah paisuk a, tua ciangin Samaria ah a ciahkik hi. 2, 3, 2, 4, 2, 5. Hih lian pen bang hang kisim hiam cih leh a vekin sim leng a hun in hong pia lo zel ding ahih manin, mun dang zong om lai ahih manin maw. Tua hi ciangin ah hih thu lian ah bang hang hiam, bang teng hiam cih leh hih pen Elisha maw. Elisha pen hih thu lian pen tawmkhat gen ning. Elisha pen Elijah kha ding maw. Elijah pen Topa in Elijah la ta ding. Bang hang Elijah in Topa aw, ka kha hong la ta ing, ka nu ka pa, ka pu ka pate zah in hoih keng ahi zong tua ciangciang hoih ta, ka kha hong la in a cih ciang Topa Pasian in ah, tua ahih leh nang kong lak ding leh nang za ah a sem ding pen Elisha, tua sathau va nilh in ci-in ah Elisha Pasian sathau nilhsak in ama za laih ding a nilhsak khit ciangin ah Pasian in Elijah la dingin ah hong kithawi ciangin ah, Elisha in ah Elijah pen lakhia ding cih kha lamah a theih ciangin ah Elijah nusia ngam lo in ah kha dingin ah a zuina pan maw. Zui, zui in ah tua pan in ah Elijah in ah Jericho ciang hoih ta, Bethel ciang hoih ta, ci a hiang aman zui teitei in ah tua ciangin ah Elijah pen kila to ci ni. Kila to in ah a lak to khit ciangin amah khuangai takin hong ciah lam. Amah pen Samaria ah, amah Samaria ah amah a om maw. Tua hi in ah a ciah lam ciangin ah khuangai takin ah Elijah kilak to in ah Elisha in a khak khit ciang amah pen inn ah ciah dingin ah hong kileh kikna lam lai Bethel ah, Bethel a paito, a pai laitak lampi ah, lampi ah a paito laitak ah khuapi pan maw, khuapi pan naupang 12, naupang 12, naupang hon khat 12, mimal 12 a pha khat, a phate in ah hih Elisha pen, hei, nang pa paito lukolpa ci maw. In ah tua lai, hih Elisha, Elijah te hun lai pen tu lai ah tua pungsan gen ding hi leng, RC phung nite tawh kibang ning maw, a lu kol in puan tual sil in ah, tua tawh Pasian nasem ahi ve. Tua naupangte in Bethel ah lampi ah naupangte in ah hi, Elisha na zah ko maw, bangci hiam cin, amah na zah ko a, paito in nang lukolpa ci maw. Nang paito, gentehna in ei khua bang hi leh, ei leitung pau dan hi leh, oh, hi a lukolpa, lukolpa na ciah mengmeng, pai mengmeng, hong mu nuam keng cih dan a. Mah zahkona i cianga, zahkona kampau ci maw Lai Siangtho zongah. Tua a cih ciangin ah, naupangte in tua dan a ot ciangin ah, Elisha in ah, kua hi ding a ci a et phei ciang naupangte a muh ciangin ah, Elisha in bang ci hiam cih leh, Pasian min tawh amaute samsia ci maw. Pasian min tawh samsia i cia, tua ciangin ah, Pasian min tawh a samsia ciangin ah gamlak panin vompi nih. Tua gamlak pan vompi nih pai in ah hong tai thamsam in ah tua naupangte bal nen ci. Naupangte bal nen ci maw. Hih Lai Siangtho i muh ciangin ah, naupangte a bal nen khit ciangin ah, hih Karmel mual ah paisuk a tua khit ciangin ah Elisha pen Samaria ciah hi. Ina, aw, Elisha zong lawmlawm, Pasian nasem hi a, naupangte bangmah mawhna nei lo ding hi ven, naupang kum 8, kum 9, kum 10 gual maisak lel cih bang om lo. A lungsim sukha i cianga, Pasian nasem lukolpa, Pasian nasem zong ci lo ding, lukol nang paito a cih bek nangawn zong a lungsim, Elisha in a lungsim sukha i ciang Pasian min tawh samsia ziau maw. Pasian min tawh samsia ziau i ciangin ah, amau Pasian nasem Elisha pa a kam pana a pusuak lian tawh Pasian in ah a mat bang ci ding ah, a kam pan a pusuak lian pen Pasian in ah a mal, kammalte pen leilak a mawk kei lo in ah a na sem pah in ah gamlak pan vompi nih tai thamtham in tuate in ah, naupang note pen bal nen ci hi. Tua hi ciangah naupang zong luat lo maw. Aw, Elisha in a naupangte Pasian min tawh a samsiat ciang Pasian in zong, aw, koih le lo, maisak le lo, naupang hi le lei ci lo. Topa Pasian in zong maw, i theih ding a kha lam a maw, i tate khong zong, i Pasian nasemte khong, naupang no keu kau khong zong, Pasian nasem khong a ko zanzan khong om thei. Tua dante pen i tate khong zong tua dan a ko lo nading khong zong thu i el ding maw. Naupang zong Pasian in ah, luatsak lo maw. Pasian in ah maisak lo. Elisha in Pasian min, Elijah, Elisha in Pasian min tawh a ko siat ziau ciangin ah Pasian in tua tungah na sem pah in vompi paisak ziau in ah tuate naupangte bal nen. Tua ciang naupang zong suakta tuan lo. Pasian nasem a sukha limlim, a ko limlim pen Pasian in ah, ka nasem a sukha kei un, Late sungah ka sathau nilte tungah siatna bawl ka kamsangte sukha kei un, hi zong. Tua ah siatna bawl ding deih lo, sukha ding deih lo. Tua gensiat ding deih lo Pasian in ama nasemte pen a khut sungah tanghum in ah koih ahih man ngum lingleng, amau lam panpih lingleng ahih manin ah, Pasian nasem tuaktuak zong Pasian in ah amah tawh a kiho zaw, a kikhawl zaw pen, Pasian thu a mang zaw pen tanggup zaw a, a dangte thu hilh lai lai maw, i theih ding a nambat khat. Nambat nih hih tengah i muh ciangin ah naupang nangawn zong Pasian in ah khia lo in ah a nasempa tanggup in ah naupangte vompi nih in balsak cih pen a nihna kimu maw. Tun a thumna. A thumna ah pen, a thumna pen Kumpi nihna mah a lian 1, a neu 9 pan 16. Kumpi nihna a lian 1, a neu 1 pan 16, a hiang tua 16 te bel sim kei ni na, koi pan, 9 pan 16 hi zaw ei. A taktak a neu 9 pan 16 tua. Tua teng a kician teng sim ni maw. Kumpi nihna a lian 1, a neu 9 pan 16. Tua ciangin kumpipa in amah kiangah mihing 50 a ukpa, a mihing 50 tawh a sawl hi. Muldawn khat ah a tut Elijah kiangah amah paito in, ama kiangah, Pasian mipa aw, kumpipa in hong paisuk hen, ci hi, a ci hi. Ahi hangin Elijah in mihing 50 a ukpa dawngin, kei pen Pasian mi khat ka hih leh vantung pan meikuang hong paisuk henla, nang le na mihingte 50te hong kangtum hen, a ci hi. Tua ciangin vantung panin meikuang hong paisuk, amah le mihing 50te a kangtum hi. In tua ciangin kumpipa kiangah mihing 50 a uk, a dang mihing 50 mah hong sawl kik hi. Tua ciangin amah paito in amah kiangah, Pasian mipa aw, kumpipa thupiakna hih bang ahi hi. Manlang takin hong paisuk in cihna ahi, a ci hi. Ahi hangin Elijah amaute dawnin, kei pen Pasian mipa ka hih leh vantung pan meikuang hong paisuk henla, nang le na mi 50te hong kangtum hen, a ci hi. Tua ciangin vantung panin Pasian meikuang hong paisuk, amah le mihing 50te a kangtum leuleu hi. Tua ciangin kumpipa in mihing 50 a uk a thumna a pai, a thumna pa a mihing 50 mah tawh a sawl leuleu hi. Tua ciangin mihing 50 a uk a thumna pa paito a Elijah mai a hong pai in, khupdin in hong puk a, amah kun in, amah kun in hi aw, amah kun in, Pasian mipa aw, nangma tungah kong thum hi. Keima nuntakna le nangma nasem hih mi 50te nuntakna pahmaihsa in hong hehpih in. En in, vantung pan meikuang hong paisuk a, mihing 50 a uk a masa nihte mi 50 tuak uh tawh kangtum hi. Ahi hangin ka nuntakna pahmaihsa in hong hehpih in, a ci hi. Tua ciangin Topa vantungmi in Elijah kiangah, amah tawh paisuk in, amah kihta kei in, a ci hi. Tua ahih ciangin amah dingin kumpipa kiangah amah paisuk a, tua ciangin amah kiangah Topa in hih bang ci hi: Nangmah in Eroth pasian Baal-zebub kiangah thu dong dingin kamtaite na sawl khin hi. Thudotna ding Israel sungah Pasian om nawn lo ahi hiam? Tua ahih ciangin tu-a na liamma pan nang na dam kik zo nawn kei ding a, na si taktak ding hi, a ci hi. Hih ciang maw, 16, bang hang 16 dong sim hiam cih leh, amah hih pen phoih thum ci ni ei, group thum maw, group thum. Hih lian pen Elijah maw, hih pen Elijah hi leuleu in ah, Elijah hi in ah, hih pen Ahazia kumpi a liamna maw, Ahazia kumpi pen Samaria inn deitung pan, inn lim panin Ahazia kia in ah liam ahi ve. Tua a liam ciangin ah, hih a liamna nasia mahmah in ah, nuntak ding le sih ding pen thei nuam ahih ciangin ah Pasian min, Pasian dangte maw, dawi biate suak ve, Eroh pasian Baal-zebub ci maw, en lah. Hih dan kong sim ciang kei a pen a tan hong pi lo ding, theihsa bang kei pen ma laitan sang lo ka hih manin no na sim ciang a tan hong pi lo ding maw. Tua in ah pasian dangte bia kiangah kamtaite sawl in ah nungta ding maw, si ding maw, hih ka liamma tawh ci dong ding a paisak ahi ve. Tua a paisak ciangin ah, Pasian in ah vantungmite sawl in ah, hih lamlai panin ah, ei kei, Elijah kiangah va sawl in ah, Pasian in hih bang ci hi ci vantungmite kiangah sawl in ah, Pasian in vantungmite sawl, vantungmi in ah Elijah kiangah thu gen maw. In ah, hih bang ci in, hih Israel kumpipa in ah Israelte lakah Pasian om nawn lo hi, om nawn lo hiam, minam dang dawi biate kiangah thudong dingin na pai, Ei leitung pau le dawi biate kiangah thudot ding na pai zezen zezen uh zong note lakah Pasian, na nungta Pasian om nawn lo ahiam, Pasian nasem zong om lo ahiam ci va gen in ci, lamlai panin maw, va tua na kamtaite va dawn tuah in ci sawl ahi ve. Tua ciangin ah Elijah zong va paito in ah vantung mite in ah Pasian in tua dan ci hi ei, va pai o ci in ah a sawl ciangin ah Elijah zong manang takah paito, pai in ah kam tua sawltakte, kumpipa a sawltakte, tuate a huateng a tut ma in lamlai pan na dawn in ah gen ahi ve. Tua dan a gen ciangin ah kamtaite zong a phul tung nai lo ciah pai ve. Ciah pai in hong ciah ciangin ah kumpipa in ah, "O, no hong kileh baih siu cia bang, a bang thu om hi a?" ci. "O, hih lamlai panin ah pasal khat in hong dawn tuah a, note o zezen zezen, note in milam na dawi biate thudot dingin ah hih Israel-te sungah Pasian om, a nungta Pasian a bia nasem om nawn lo ahiam? Note in Pasian, nungta Pasian kan lo dingah midangte thudot dingah pai zezen na hi uh hong ci hi," ci ahi ve. Tua ciang kumpipa in, "Tua hong ci pa le hong dawn tuah pa pen koi ci dan ahiam, a lim a mel?" cih ciangin ah Pontual Siu in ah kong ngakngak in ah a dan, kamsangpa ahi Elijah dan teng, a pungsan teng gen maw. A gen ciangin ah kumpipa in, "O, hih pa pen kamsang Pasian nasem Elijah hi," ci in ah tua thei pah maw, a theih ciangin ah khua phawk kik pah in a phawk ciangin ah tua Elijah kiangah hih kumpipa in ah amah kiang Elijah a pai theih nadingin ah a ngen dingin ah mi 50 maw, makai khat le mi 50, gentehna ngalkap maw, ngalkap bang ei le ngalkapte nga le bupa 50 paisak, Elijah kiangah paisak in, dena i sim bangmah in ah a to khatnate maw, phuaih khat paisak in ei, group khat paisak in ah, a group khat paisakna makaipa in bang ci hiam cih leh, "Pasian mipa aw, Pasian, hih kammal pen maw, amah a kammal kibang lo i cia sim nuam tektek e. Elijah kiangah amah paito in ama kiangah, 'Pasian mipa aw, kumpipa in hong paisuk hen,' ci hi, a ci hi, ci maw. Tua ciang tua dan kammal a pau ciangin a mei bang ci dia, thuneihna tawh gentehna in ngalkap bupa in ah ngalkap neute khat sawl in ah, "Ka kiangah huapa hong paisak o," cih dan lian a kampau hi. In ah a kampau ciangin ah Elijah in bang ci hiam cih leh, bang dawn hiam, "Kei pen Pasian mi khat ka hih leh," ci, "vantung panin meikuang hong paisuk hen la, nang le na mihing 50te kangtum hen," ci hi aw. In a cih bangmah Pasian nasem, Pasian Elijah kamsangte pen Pasian in ah a kammalte pen lei ah mawk kisak lo in a kam pan a pusuak pen Pasian in ah thupha pia, nasem pahpah in ah a ciat nei pahpah maw. In ama kam pan a vantung pan meikuang paisuk hen, hong kangtum hen, no hong tun mi 50 le nang hong paite cin a cih lian le kang pah lian in, tua ciangin ah hih kumpipa in ah hih thu a zak ciangin ah a nihveina paisak leuleu in ah, a nihveina a paisakna pen bang ci hiam? Tua ciangin amah paito in ama kiangah, "Pasian mipa aw, kumpipa in thupiakna hih bang ahi hi. Manlang takin hong paisuk in cihna ahi hi," ci pah lian. Manlang tak hong paisuk in. A genna ah a meng maw, thuneihna. "Hong pai, nang hong pai sin aw. Nang tua teng na pai ding ahi maw," cih dan. "Nang pen tua pai nong sam ahi, na pai lo phamawh hi," cih dante tua dan bang ci ding hiam cih leh, Pasian nasem ahihna zahtakna om lo. Leitung kampau, leitungte i thuneihna tawh gen ahi ve, a nihna in zong maw. A nihna in zong tua dan kampau maw. Kumpipa in hong paisuk hen ci hi, a ci hi ci. Tua ciangin ah, tua ciangin ah Elijah in ah bang ci hiam cih leh, kei pen Pasian mipa, kei pen, kei pen Pasian mipa aw, kumpipa thupiakna hih bang ahi hi, manlang takin hong paisuk in cihna ahi hi ci. Ahi hang Elijah in amaute dawngin, kei pen Pasian mi khat ka hih leh vantung panin ci. A dawnna pen zong kibang maw. Ina vantung pan meikuang hong paisuk, note hong kang ci, nih veina kang leuleu in mi 100 a si suak maw. 50, 50, mi 100 a si suak ta. Tua ci kumpipa pen a lung kituan lo. A nunung a thum veina pen 50 paisak leuleu ina, 50 a paisak ciangin ah, 50 a paisakna a thumna pa pen bang ci hiam cih leh, Elijah mai-ah pai-in khupdin in hong puk a, amah kunin, Pasian mipa aw, nangma tungah kong thum hi. Keima nuntakna le nangma nasem hih mi 50te nuntakna pahmaihsa in hong hehpih in. En in, vantung pan meikuang hong paisuk a, mihing 50, mihing 50 a uh masat nihte mi 50 tuak uh tawh kangtum hi. Ahi hangin ka nuntakna pahmaihsa in hong hehpih in, a ci hi. Tua ciangin Topa vantungmi in Elijah kiangah, amah tawh paisuk in, amah kihta kei in, a ci hi. Tua ciangin amah dingin kumpipa kiangah amah a paisuk a ci maw. Tua ciang cin in a thum veina ciangah, a thum veina pa i a gen pen, a kammal pen kong kibang lo. A khat veinate zong mei in kang, nihna zong kang, ahi man a thumna in hong pai ciangin a mei hong zang nawn lo maw. Hi hong sawl hi, na pai kul ding hi cihte hi nawn loin, a pai ciangin a Pasian mipa, Pasian nasem cin a zahta in a khupdin in a, a mai kun maw. Hua na khat Kawl phunggite, Kawl phunggite i, a biate, milim biate in a mai kun in a, tua dan in a, a khup pen, a khelam pen, a phunggite mai koih ngam lo in a, a khup pen hi, a khup hi a pengpak pen a nunglam a koih e maw. In a, tua dan mah a hi a thumna pa zong khupdin in a mai kun suk in a, ka nuntakna uh hong hehpih in, tua ci in a thum dikdek in a, tua khit ciangin aw nem tak le kiniamkhiat tak le zahtahna tawh Elijah a gen ciangin a, Elijah kiangah a gen ciangin a, tua ciangin a vantungmite, vantungmi in a Elijah hopih pa maw, Elijah hopih pan tua na pen kiniamkhiat taka hong pai pa, hong zahta Pasian nasem ci hong zahta pa, kampau pa le kiniamkhiat taka hong pai pa, a nuntakna it mahmah a hong thum khol, hong thum pa i pa, tua pa pen, a nung na zui in, va pai in, kihta kei in, kumpipa kihta kei in, pai in, ci in a vantungmite in a a sawl ciangin a, vantungmi sawl ciangin a, Elijah zong va paisuk in a, Hezekiah, Hezekiah hi lo, Ahakiah, Ahakiah kumpipa maw, Israel kumpi, Ahakiah kumpipa pen, inn deina sung pan a kiatna a liamna tawh nungta nawn lo ding, si taktak ding ci gen maw. Tua hi in a, hi zong, hih pen Pasian nasem ahihna, siatna bawl lo mah e, kam zong phunsan lo mah, ahi hang kamkhau tawh pau pen Pasian nasem ahihna, kamkhau pau cih ciang a meng leitung, a meng leitung a maw, na tavuan om hi, tua dan hi ci kumpite i, kumpipa in hong sawl hi, kumpipa lau lo na hi, kumpipa thuneihna tawh nong na pai kul ding hi cihte pawl zong, Pasian nasemte mai-ah kingah lo. a kiniamkhiat a Pasian nasem hi ci a, Pasian zahta a, ama nasem a zahtate bek mah nuntakna suakta maw. A thumna ah, a thumna groupte in ah suaktakna ngah. Bang hang? Kiniamkhiat, khupdin, a mai kun in ah ama nuntakna, amaute mei kah loh nading in ah thum in hehpihna ngen in ah, kam awnem tawh a pau ciangin ah Pasian nasempa pai pan. I cihnopna in ah hih lian i etna in Pasian nasemte pen kamkhau cih khong kipau thei lo maw. Kamkawi cih khong kipau thei lo. A min zong kipia thei lo. Pasian in ah ama mite pen kem cihtak kem aw. Hih Pasian in ah ama mipa kem hi kei leh, hih dan kampau ziau tawh kumpipa in hong paisak hi ei, hong cisak hi ei. Tu ci leh, bangmah khialna om lo ahi ve. Leitung pau amau i zat dan hi ciang maw, kumpite i sawl, kamtaite i zat dan mah ahi ve. Ahi hang, bang hang ah Elijah in ah vantung meikuang tawh kang hen ci hiam ci leh, Pasian kizakta lo, a nasempa kizakta lo, kam kipau lo i ciang ah na sang lo maw. A nunungna khat veina kisang lo, kang tum, a nih veina kisang lo, kang tum, a thum veina ciang kiniamkhiat a a paipa, Pasian nasem hi ci a zahtapa pen kisang maw. Tua hi ciang ah Pasian nasemte mai ah, hih dan kamsangte mai ah zong kamkhau, kamkawi ci dan kipau thei lo, Pasian in ah amau lam ompih. Ei a ding in ah bangmah hi kei e, a man mah ka gen hi e, amah ka thuhilhna hi e cih khong kingah lo dan ahi maw. Ei thuhilh ding zong Pasian in phal lo. Ei kamkhauh pau ding zong phal lo. Ei kawi pau ding khong zong phal lo. Pasian in ah kiniamkhiat a amah zahta le a nasem zahtate mah Pasian thupha pia cih pen kimu thei maw. Tua pen khatna, nihna, thumna ci in ah, a lina pen hong sau ding ahi ciang maw. Tua pen sau mahmah, Lai Siangtho kisim lai ciang. A lina pen Samuel khatna, Samuel masa. Samuel masa a lian 24, a neu 1 pan 22. Samuel masa 24, a neu 1 pan 22. A neu 1 pan 22 bel kisim zo lo ding maw. A hiang hih lian pen David in ah Saul, Israel kumpi masa Saul a suaktasakna maw. Tua lian hi ciangin ah, tua mun santak lian bek sim dingin ah a thu bel gen zo ding maw. Koi pan sim ding hiam, ci leh 4 pan sim ning maw. In ah, Lai Siangtho en nuamte dingin ah, Samuel masa a lian 24 maw. In ah a thulu pen David in En-gedi ah Saul suaktasak ci maw. Tua ciangin David mite in amah kiangah, Topa in nang kiangah, en in, na khut sungah na ngalpa hong pia ding a, hoih na sak bangin amah tungah na hih ding hi, hong cih pen tuni hi ta hi, a ci uh hi. Tua ciangin David dingin Saul puan tualpi mong Tua a zom pan na khawl uh, a zom pan sim lo ni, bang hang hiam cih leh Philistine-te a delhna pan Saul, Philistine-te a delhna panin Saul a ciah ciangin amah kiangah, en in, En-gedi ah David om hi, a ci-in a kigen hi. Tua ciangin Saul in Israel-te khempeuh sung panin a kiteel mihing 3000 la-in ah, sathak suangpi mai-ah David le a mite a zong dingin a pai hi. Lamgei ah tuukhaw omna ah a pai hi. Tua gei ah leihawm khat om a, awng hawh dingin tua sungah Saul a pai hi. Tu-in David le a mite tua leihawm tungnung sungah na tu uh hi. Tua ciangin ah David mite ama kiangah, Topa in nang kiangah, en in, na khut sungah na galpa hong kipia ding a, hoih na sak bangin ama tungah na hih ding hi, hong cih pen tuni hi ta hi, a ci uh hi. Tua ciangin David dingin Saul puan tualpi mong atkhiasak sim hi. Tua khit ciangin amah in Saul puan mong atkhiat manin David a lungsim nuam thei nawn lo hi. Amah in mite kiangah, amah pen Topa sathau nilpa cih, cih in a thei ngingu in, a thei ngingupi in ama tungah ka khut ka ngak ding Topa sathau nilpa ahi ka Topa tungah hih bangin ka hih ding, Topa in hong kham hi, a ci hi. Tua ahih ciangin David in hih thute tawh a mite zol-in Saul suah hisak lo hi. Tua ciangin Saul dingkhia in leihawm nusia ah a paina ding lampi ah a paisuk hi. Tua khit ciangin David zong leihawm panin paikhia in Saul nungsap a, ka to kumpipa, a ci hi. Saul in a nung a et ciangin David in lei ah a mai kunin zahtakna a bawl hi. Tua ciangin David in Saul kiangah, bang hangin en in, David in na siat nading zong hi a ci mite thu um na hi hiam? En in, Topa in tuni, tua ciang sim zo ni maw, bang hangin cih leh hun hong om nawn lo ding ahih manin ah. In hih pen, hih Lai Siangtho i sim ciangin ah, hih Lai Siangtho i sim ciang David in ah Saul pen that lo, suaktasak. Ahi, a lawmte in ah tha pia hi ve. Bangci tha pia hiam cih leh, hih Saul pen Philistine-te delhna panin ah, a nungciah kikna panin ah, ama lam pan zongin ah, David pen tua santak om hi maw, David pen Kerith leihawm ah om hi ci a gen ciangin ah, tua David delh ding mah a pai ahi ve. Ahi zongin ah, amah pen a awng hawh suak dikdik ahih ciangin leihawm ah awng hawh dia a paina panin ah, David i lawmte in ah a muh ciangin David kiangah, tunin Pasian in na galpa pen nangmah khut sungah na ut bangin na bawl theih nadingin tuni ni hi lo ahi hiam, hua tengah Saul pen awng hawh hi, na hih theih ding leh na khut sungah, na hih theih ding tuni pen a khuan yi maw, Kawlpau leh a khuan yi, na hih theih ding na hun hoih mahmah khat hi ci maw. A cih ciang tha a piak ngop ciangin, i David kumpipa zong i Saul kiangah pai in ah a nung lamah puan mawng, a awng hawh lai takin ah a puan tualpi a mawngah at ahi ve. Ahi hang at khit phet lian in ah a lungsim nuam lo hi ci maw. Hi sim kik ni tua pen. Tua khit ciangin amah Saul puan mong at khit ciangin David lungsim nuam thei nawn lo hi. A neu 6-na kammal hoih mahmah. Amah in mite kiangah, amah pen Topa sathau nilpa hi ci-in thei ngingupi in ama tungah ka khut ka ngak ding, Topa sathau nilpa ahi ka Topa tungah hih bangin ka hih ding, Topa in kei hong kham hi, a ci hi. Bang hang? David pen Pasian kha a neipa maw, amah pen Pasian kha a neipa. Tulai pau le a piangthak setset Kha Siangtho a nei ahi ve. Tua in ah, Saul pen a masa in Saul pen Israel te kumpipa a kitel masak lai zong amah zong Pasian kha, amah zong hih biakpiakna pana Pasian kha om ahi ve. A yang aman Pasian thu mang lo in, hih kamsang Samuel thugen, Samuel i a gennate mang lo ahih ciang Pasian heh mahmah in kamsang Samuel, Pasian in kamsang Samuel sawl in, kamsang Samuel in ah, kumpipa masa Saul kiangah tua dan, tua dan hi aw, Pasian in tua dan ci hi ci leh mang lo, ama thu bek sem i ciangah Pasian in ah heh mahmah in ah tua panin ah ama kha pen Pasian kha ahi, lamlak theihna Kha Siangtho maw, meivak pen lakhek in ah dawi kha gilo tua koih ahi ve. Tua panin ah kha gilo a neihna panin ah David hong mudah in, a hiang David pen sathau hong kinilna panin Pasian kha khauh tak hong um maw. Tua hi in ah aman David pen haza in thah ding a zongzong. Tua panin ah den a awh lei, den a i sim awng hawhna pan lei, awng hawhna pan a lawmte in tha pia ngawp in ah David lam a lawmte in tun Pasian nang khut sung hong piak ding hun hoih khat hi, hi in na ngalpa hi suk ngiat in a cih ciang tha ngah ngawp in ah hi ding a pai a hiang hi lo in ah a pon ka hi, nang hong that thei ka hi aw, nang pen ka khut sung om hi teh ci in ah tetti khat maw a ngah theihna ding in ah a pon hong at ahi ve, at lian phet ciang in ah a lungsim hong nuam lo, bang hang lungsim nuam lo, Pasian kha ama sung om in Pasian Kha Siangtho in amah hopih maw, a lungsim nuam lo aw. A laisa hi. Amah pen tua Pasian kha ahi nawn lo khan kha gilo in a luah hang, nin a masa lai in ah pumpi a ngah masa lai in Pasian in ah sathau a nil, kamsangte sathau nilpa hi a, a sathau nilpa hi ci thei ngingu in ah kei a bang hang in ah amah tungah khut nga ding ka hiam, Pasian in ah ama sathau nilpa, amah Pasian sathau nilpa tungah khut kinga thei ngak ding pen Pasian zia hi lo hi cih pen hong phawk ahi ve. In ah tua ciang in ah hi lo in ah, Saul, Israel kumpi Saul pen a pon mong bek at in tua tawh a lungsim hong sukha ngawp ciang in ah Pasian hopihna, tua Pasian in ah hi ama sathau nilte sukha kei un cih ahihna kammal Kha Siangtho in a theihsak ciang in ah aman a lawmte zolbawl in ah, aman aw a lawmte kiangah amah pen Pasian sathau nil hi. Kumpi a ngah masak lai-in Pasian sathau nil hi a, Pasian kha zong amah sungah om hi. Tua i ciang in ah tua Pasian kha a om nawn lo khanin a om hang in ah Pasian sathau nil ngei kha, nil ngei khat mah ahi cih tawh in ah, kei ka khut nga ngam kei ning, bangmah ama tungah siatna bawl kei ning ci in ah a lawmte zolbawl in ah, kileh kik ahi. Tua ciang in ah, a kileh khit ciang Saul awng hawh a man khit ciang in ah amah a nungdelh in ah, zahtahna pia in ah, ka kumpipa Saul aw ci in ah zahtahna pia in ah lei lamah a lu kun in ah zahtahna pia lai. A ngalpa amah that ding a zongzong pa ahi. Pasian, a hiang Pasian sathau nil ngei khat hi cihna tawh a nuntakna hong bangmah ci lo in ah zahtahna pia in lei lamah kun. Tua pen thu um mite a piangthak taktakte nuntakna maw, Kha Siangtho ka nei hi, ka piangthakte hi, ka piangthak hi cihte nuntakna, David nuntakna pen tua dan hi zaw cih pen kimu thei maw. Tua ciang in ah, David in ah i Pasian sathau nil ngeipa. Tua ei David nuntak hun lai khong a tuate bang hi leh pen, tua leitung nuntak hun, tu hun tawh hi bang hi leh, nidang in ah Pasian a zat mahmah ang tun, Pasian in zang nawn kei, a lehlam vive ngam tai, thu khong i hilh hang, tawm khong i, tua dan khong i gen hang in ah na kei cih khong ci kha ding ngai me. In ahi hang David kumpipa pen Pasian kha khauh tak a neipa in ah tua dan ci lo. Amah, a masa a hoih a, a nunglam a hoih kei zong amah pen nidang in Pasian sathau nilpa hi cih tawh, tua tawh zahtahna na pia in nuntakna suaktasak in, na zahtahna na pia in lei lamah kun in, limbawl maw. Tua hi ciang a hih David nuntakna pen thu um mite nuntakna hi cih pen kimu thei maw. Tua dan, hih dan tu laitak a ci ni tawh, leitung nuntakna a ci ni tawh hi leh, tua dan dinmun khong om hi, tua dan dinmun khong a om ciangin ah David nuntakna i phawk tawntung ding cih pen mu thei cih gen nuam hang ei ka lai sai. Tuni-in ah nai khat bang sa ta ca pai mengmeng ni na. A nihna ah, a khat zawna pen, koi san tak hiam cih leh Sawltak a lian 9 maw. Sawltak lian 9, tua na pen Saul, tua zong Saul, hih thukham hilh, thukham zui Saul maw, tua i Topa Jesu in ah Saul nuntakna a khelna le Saul tungah a kampaunate hi ei, tua pen maw. In ah, Saul in ah thu um mite, Topa Saul pen thukham zuite hi in ah, pil zong pil mahmah, thukham zong a zui zo mahmah, pilna khempeuh a sin Saul, Saul pen a pianthak ma a min maw, mi a thatthat min hi in ah, amah a pianthak khit ciangin ah Paul ci, Sawltak Paul kici min a kilaih hi in ah, amah a pianthak ma in ah, Topa Jesu Ngumpa Honpa a sangte pen a bawlsia a that ngekngek. Tua hi in ah Damascus a thu um mite tuate a kan dingah a pai ahi ve. Tua a paina pan in ah, lamlai pan in ah, amau hi Saul tawh a lawmte nih tawh, a lawmte tawh a pai ahi ve. Thu um mite man ding, thong kiasak dingah a pai. A lampi pan in ah, Topa Jesu tawh kimu maw. A pai laitak in ah, tua santak pen sim ni maw. Sawltak lian 9 a neu 3. 3 le sim suak in, sim suak in ah, a thu a kicinna ciang maw. Damascus khua a zuan dingin pai a, tung dektak ciangin thakhat thu in van panin ama kimkot ah a hong tang zai khat a om hi. Saul leilak ah puksuk a, tua laitakin awnging khat in amah kiangah, Saul, Saul aw, bang hangin kei hong bawlsia na hi hiam? ci hi. Ciang tua pen a neu 3 pan 4 maw, a tun a 5na maw. Saul in, Topa aw, kua na hi hiam? ci-in a dot ciangin, nangmah in na hong bawlsiat Jesu ka hi hi. Ahi zongin tho in, khua sungah lut in, tua lai panin na gamtat nading teng ka hong gen ding hi, a ci hi maw, a neu 6 ciang. In, tua ah Topa Jesu dawn kikna kammal bang ci hiam cih leh, Saul hih pen Sawltak lian 9 a neu 3 panin ah 5 ciang i sim maw, 5 ciang, 6 ciang suak peh, a thupi lianna teng i sim pak maw. In ah, Damascus khua ah Topa Jesu Ngumpa Honpa a sangte bawlsia dingin ah a pai laitak tung dekdek ciangin ah Topa Jesu vangliatna kilang in ah, tua ciangin ah Topa Jesu amah kiangah hopih maw. In a hopihna, Saul, Saul aw, bang hangin, Saul, Saul aw, bang hangin kei hong bawlsia na hi hiam? a ci ci ahi Topa Jesu in. Bang hang kei hong bawlsia sia na hi hiam? ci. In ah, Saul in ah, aw a zak ciang, Topa aw, kua na hi hiam? Saul in ah, Topa aw, kua na hi hiam? Ci-in a dot ciangin, nangmah in na hong bawlsiat Jesu ka hi hi. Hih kammal lian pen bang hiam cih leh, kamsangte, Pasian nasemte zong hi nawn lo maw. Hih lian sawltakte hun lian ciangin ah thu um mi, Kha Siangtho a nei, Topa Jesu Ngumpa Honpa a sang taktak Kha Siangtho a neite kibawlsiat zong Topa Jesu in ah, amaute bawlsiat ci lo, kei hong bawlsiat ci-in ah Saul kiangah thu na gen maw. Saul, Saul aw, bang hang kei hong bawlsiat na hiam? ci ngeungau ei Topa Jesu in ah. Saul kiang, Saul tawh a kimuhna pan maw, Damascus tun ma deuh a. Tua ciang Saul in ah, Topa aw, kua na hi hiam? Ci, nang nong bawlsiat Jesu ka hi hi, ci. Bang hang Topa Jesu in tua ci? Topa Jesu Ngumpa Honpa a sang a umte pen, Topa Jesu Ngumpa Honpa a sang a umte mah bawlsia ding a pai i ciang a, Topa Jesu in ah, Topa Jesu Ngumpa Honpa a sang thu um mite a kibawlsiat le Topa Jesu in ama pumpi a kibawlsiatna mah ah Topa Jesu in Saul kiangah thu hilh maw. Tua hi ciang a kamsangte, Pasian nasemte, siampite hi nawn lo, thu um mite zong kibawlsiat le Topa Jesu in ah ama pumpi a kibawlsia. Thu um mite khat le khat kigensia leng Topa Jesu in ah amah le amah a kigensia in ah na sa cih pen Topa Jesu i nasakna, Topa Jesu ngumpa honpa a sanga, Topa Jesu ngumpa honpa a sunglam a nuntakna a pia Topa Jesu a luahsakte i nuntakna pen thu um mite, thu um lo mite in a bawlsiat le Topa Jesu in amah bawlsiat cih gen maw. Tua hi cianga bangzah ta in a vanglian, bangzah ta in a khauh hiam cih leh Pasian nasemte zong hi nawn lo, thu um mite zong kibawlsia thei nawn lo, kigensia thei lo. Tua thu um mite khat in ah vang kinei a, thu um mite khat zong Topa Jesu in ah, Topa Pasian in ah Mosi a tangmuh bangmah in Topa Jesu in zong thu um mite, Kha Siangtho neite, amah ngumpa honpa a sangte pen tangmuh a, ama pumpi a thuak bang lian in ama sungah Topa Jesu a nungtasakte pen Topa Jesu in ama pumpi thuak dan in ah sual kiang a hopih ahih manin thu um mite khat le khat zong i gensiat loh nading tua thupi hi cih kimu thei maw. Tua hi in ah, tua pen tua pen a nunungna maw, a nunungna in ah, khat Pasian nasemte pen, Pasian Topa Jesu ngumpa honpa a sangte zong hizah a vang nei. Bang hanga Topa Jesu in tua dan ci hiam cih leh, Topa Jesu tun lungdamna thu zawh a ci ni, lungdamna thu zawh a Elijah te hun lai bangmah in Topa Jesu in eite vangliatna le hizah a mah a in ah manphatna hong pia cih pen kimu thei maw. In ah a nunungna khat sim ning in ah tua ciang Lai Siangtho mal nih sim lai in ah mansak ni maw. In ah, lai sang ngai khat sa bal tai in, kumpi nihna, kumpi nihna mah tua, Kumpi nihna a lian 13. Kumpi nihna a lian 13, a neu 20 le 21. A neu 20 le 21. Tua ciang lian mah sim ni maw, tua 19 pan sim ni na. Kumpi nihna a lian 13, a neu 19 pan 21 ciang sim ni. Tua ciangin Pasian mipa ama tungah heh in nga vei guk vei ahi zongin na sat ding kilawm hi. Tua hi kei leh na veisak dongin i Syria na sat puk ding hi. Ahi hangin tu-in thum vei bek Syria na sat puk ding a ci hi. 20, tua ciangin Elisa, 20 pan 21 hi zaw i na khat ding maw, a thulak ding. Tua ciangin 20, 21 maw, tua ciangin Elisa si a, amaute in amah a vui uh hi. Hih 19 na pen, i simna pen, Elisa i a nunung a nasepna maw, a sih ma deuh a a nasepna, thudotna a nasepna maw. In tua ciangin Elisa si a, amaute in amah a vui uh hi. Tu-in Moab mihonte in sihhuih sungin tua ngam simzel uh hi. Tua ciangin amaute in misi khat a hui laitakun amaute a sim dingin a hong pai mihon khat mu uh a, amau zong a misi uh Elisa han sungah lawn uh hi. A misi in Elisa nguhte sukha phetin hing kik a, tua ciangin amau khe-in a ding hi. Bang hang hih thu sim hiam cih leh, Pasian mite, Pasian nasem taktak, Pasian tawh a kizom kamsangte pen a nuntak lai a kammalte zong leilak ah mawk kei lo, Pasian in ah bang ci ding hiam cih leh a kammalte na sem pahpah maw, Pasian ompih zia pen. Tua bek hi lo, a nuntak lai a kammalte zong leilak ah mawk kei lo a, na sia Pasian a ompihna kilang a, Tua bek hi lo, a sih khit ciang zong a nguhte in ah Pasian in ah, Pasian nasemte pen Pasian in ah bang zahtan in ah ompih hiam, thupha pia hiam cih leh, Elisha sih hun a, a sihna khan ah a kihui zawh ah, hih misi dang khat, misi khat a hui ding a pai den a, Lai Siangtho i sim a, misi dang khat hui ding a pai leh, khan ah hui ding a pai leh, mopmite maw, mopmite in a sim ding mihonte a muh ciangin ah a misi pen amau zong suakta ding ut i ciang a misi pen lawn suk ziau in ah, lawn thal ziau ci ni ei, patauna tawh lawn ziau in ah amaute hon tai ngeingai. Ahi hang a misi pen, a lot pen a kua nguh, a kua khan sungah lawn kha hiam cih leh Elisha khan sung lawn kha hi maw, khan sung lawn kha i ciangah tua misi Elijah han a a nguhte le tua misi kisukha i ciangah nungta ci maw. Tua in bang hanga hih thu kisim hiam cih leh Pasian nasem Elijah, Elisha hi hoi. Elisha nguh pen a sih zawh nungah ama i nguh, a misi nguh nangawn in nang manpha a mihingte nungtasak lai ahih manin Pasian nasemte pen bangzah ta in ah Pasian in ompih hiam cih pen thuk mahmah kimu thei cih hong gen nuam ing. Tua in ah, Pasian nasemte pen Pasian a ompih taktakte a nguh a tang zong, mihing nungta kik lai ahih manin amau i nasepna ah, Pasian nasepna ah Lai Siangtho sung a gen bang kuamah in sukha lo ding, kuamah in a siatna bawl lo ding cih pen i phawk tawntung ding, thu-um mite tawh i phawk tawntung ding kisam hi cih hong gen nuam ing. Tua ciang a khat sim lai ning in ah, Late a lian 34 a neu 22na. Topa in ama nasemte honkhia a, amah a bel mite khat beek ngim pia lo ding hi ci maw. In Pasian in ah ama nasemte pen bangmah haksatna tuaksak lo in, haksatna tuaksak lo cih ciangin ah mite i niamniat ding, mite i sukkhak ding, mite i gensiat ding Pasian a phal lohna, amaute a ompihna zia thu mun nih mun thum ah kimu thei ci hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah a nunung pen ah i sim ding in ah Thuhilhkikna a lian Thuhilhkikna a lian 18. Thuhilhkikna a lian 18, a neu 20 le 21. Thuhilhkikna tua pen a nunung pen maw, a manna maw. Thuhilhkikna a lian 18, a neu 20, 21. Ahi hangin keimah in thugen dingin thu pia lo napi-in keima min tawh thu a gen ngam kamsangpa hi taleh pasian dangte min tawh thu a gen ngam, a genpa hi taleh tua bang mite si ding hi, hong ci hi. Na lungsim sung uh ah Topa gen hi lo thu dang, Topa gen hi lo, ahi lo thu bangci theih ding i hi hiam na cih uh leh, kamsang khat in Topa min tawh thu genin tua thu pen hong tung lo ahi a, a man lo ahi zongin hong hi leh tua thu pen Topa gen loh thu ahi hi. Kamsangpa in ama ut thu gen hi a, amah na kihtah ding uh kul lo hi, ci maw. Hih pen Pasian nasem taktak le Pasian nasem taktak lo ahihna pen, Pasian nasem taktak le Pasian in a ompih a zat taktak, Pasian aw za taktak a Pasian thu gen le Pasian thu gen, Pasian aw za lo a yang a, Pasian thu gen, Pasian in ama tel, a tel a sapna aw za lo in a, Pasian nasem nihte i nuntakna a genna hi. Mosi bang ahih leh a Pasian aw sap, Pasian sapna aw za sinsen in a, tel sitset in a, a nial nial hang, nial thei lo a sem ahih bang Pasian in it takin a sanggamte lak panin a, amah pen tuam khut sungah khum tuam in a, koih tuam in mum tuam e maw, ina sanggamte nih thu hilh dikdek ahi ve. In Pasian na, tua sungah i theih dingah Pasian nasem tuaktuak zong Pasian in a ompih zaw deuh, Pasian thu mang zaw deuh, a ompih zaw deuhte pen Pasian nasem tuaktuak zong kibang lo cih pen kimu thei maw. Tua ina, tua sung pan ina, Pasian nasem tuaktuak mah Pasian aw za mel lo ina, Pasian tawh kiho lo ina, ama i lungsim suakna tawh thugente khong na kihta kei un ci ina, tuate a thugente tangtung lo, tuate i kihtak loh nadinga Pasian tawh kizom lohna i theih theih nadinga a thugente tangtung lo ci maw, tua pan ina tetti mu unla tuate na kihta kei un ci e maw. Tua hi cianga Pasian nasem khempeuh kihtak ngop ding zong hi tuan lo a, Pasian tawh a kikhawlte bek, Pasian ina a tel siusiu, Pasian ompihte bek i kihtak ding, i limbawl ding, i zahtak ding maw, tua thupi, tua bek a thupi hin. Tua lo, Pasian nasem mah hi ina a tangtung mel lo, Pasian ompihna a kilang lo, tetti om lote pen kihta lo ding maw, a man lo Pasian nasemte kihta lo ding, kihta ngop, zahta ngop bawl ding hi lo cih pen a nunungna ah kimu leuleu maw. Tua hi cianga kha lamah i pilvan ding tua kimu thei maw. Tua ahi zongin ah, hih kha lamah pen i pilvang mahmah ding, Pasian nasem, Pasian tawh amah bang kizom hiam cih ei kithei lo ahih manin ah, a Pasian tawh a kizom taktakte a nguh a sih dongin a nguh a tang in a manpha mi nungtasak kik theih lai. Hih zah ah thupha, hih zah ah a khauh om ahih manin i pilvang ding Pasian nasem, Pasian ompih, Pasian sathau nilte pen i phunsan lo, i siatna i bawl lo ding, i khuangaisak lo ding cih pen thu um mite in ah eima level tawh i san zawh lo, i uk zawh lo te khong zong tua i kidop ding tua kimu thei maw. Pasian in ah ama nasemte pen tang ngop, naupang zong khia lo maw. Naupang tawh kisai vai a kei zong gospel Zogam ah pai ngei kai. Zogam ah ka khualzin ma hi teng US ka pai ma Zogam ah pai in ah naupang a gilo. I Elisha hun lai ah Pasian min tawh samsia in ah vompi in a bal nen bangmah in naupang gilo mahmah om ahi ve. Ko gospel ka pai, ka lawmnu tawh ka pai ciangin ah, naupangte mah khualai mah om pah i ciangin zin tun nading a kidong ngai ve. In ah, ko gospel ung, tua dan, tua dan hi ung, ci ciangin ah gospel maw, kong ci ngawp, kong ci ngawp in ah suang tawh khong zong, hong deng om ei, i suang tawh khong zong a gilo om ei maw, naupang gilo om ei, suang tawh khong zong hong deng om ei. In ah, en i phunsan lo hang bek hi in ah, Elisha bang a lungsim sau lo i cia Pasian min tawh samsia hi uh i cia en aw naupang hi e ci i maisak hangin Elisha bang lungsim sau lo, maisak lo, amah samsia hi uh. Pasian min tawh samsia in Pasian in na semin vompi in ah naupangte 12 pen bal nen maw. Tua ciang i tate naupang zong gilo mahmah om. Elisha hun lai a om bangmah in tu zong om. Kei gospel pai hun lai zong na om lua hi maw. Tua hi ciang a, i tate hong Pasian nasem, gospel Pasian min tawh hong pai limlim pen, bangmah a kampau, siatna ah a pau lo nading thupi maw. Siatna a pau lo le khasiasak lo ding. Tua thupi mahmah hi cih, tua kimu thei hi cih gen nuam i ngei. Tua in ah thu um mite bawlsiatna le gensiatna zong Topa Jesu in amah gensiat a na sa mahmah hi cih thu um mite nangawn zong Pasian nasemte bek hi lo, thu um mite Kha Siangtho nei Topa Jesu a sungah nungtasakte zong kigensia thei lo, kibawlsia thei lo, sawltak hun ciang kimu hi cih hong gen nuam i ngei. Pasian nasemte bek hi lo, kamsangte bek hi lo, thu um mite zong maw vanglian mahmah in ah, amaute kibawlsia, amaute kigensia, kiphunsan a, ahih leh Topa Jesu in ah ama pumpi na zah bangin Saul kiangah a gen bangmah in ah i pilvang mahmah, kha lamah i pilvang mahmah ding thupi hi ci hong gen nuam ing. Kha lamah i pilvang kei leh upna kiban lo ciang kiphun, kigensia thei e, kigensia leng pen, i gensiatna pen, kha lamah i bat zawh lo, kha lamah a taitaite ci ding, kha lamah a lamlamte, a taitaite, tuate pen ei kha lamah level tawh i bat lo, i gensiat khakte pen ei kha lamah i thupha kikhaktan a, tua ciangin ah i cidam lo ina, hih maw si sanggamnu bangina i maban kizom thei lo ina ki-awkcip thei cih pen kitel kimu thei cih hong gen nuam ing ei. Tua hi cianga i san zawh kei, khalam ah i level i mi i bat zawh kei leh hong pau lo limlim ing. Pasian min tawh na a sep khempeuh pen pau lo limlim ding. A man le man lo kantel phot ding, a man lote pen ei lamah gentehna in kamsang hong pai ngawm ding, inn sungah sinsuahna hong nei ding ina, a man lo ciangciang pen kitel luai maw, tuate pen aw ko na sang kei ngei cih ngil zo ding ina, ama hoih lohna ko zanzan lo ding. Tua ciang bek Lai Siangtho in gen maw, lau lo ding ci. Tua pen ngil thei. Ina a yang phunsan thei lo, gensa thei lo, siatna bawl thei lo. Tua ciang i pilvang ding khalam ah maw. Ina tua pen thupi mahmah hi ci gen nuam ing ei, ina lungdam ei. In genna khempeuh Topa minthanna hi hen la, hong ngaihsak dingte Topa Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Tua zah ci ing ei, lungdam ei.